Hello, agus bhaidí Hugh na Seanslia mas maidin seansa ghlachiad na Seanslia. Is me se Hugh me gillicheada agus táid fad absolutely scrusta in seo. With cén dóid eile a méid maidin Áine le bheith absolutely recht. Tá se trí uair cáú faoi lethair ach tá an seo mars gra agus tá mission seo lemachud chuirde mars gra muid chuirde muid cóleachaí dúspáir tá seo le aine bhuiir. Aine go dtíirtá tú. Okay. Okay. Mar géine bhuiisgur so an teachtain seachtain greithe agus seachtain craice a gahan an siadm so ní me an géidir máid. Yeah, I think that go fáil gohanscrsta. Can't far eile gohanscrsta an seo fásta a James a flahart a James dtíirtá tú. Oh yeah. Oh yeah, it's been a week. It's been a week. Thursday, chorrod. So yeah. Lekker chorrod. The James Bray cozy stíhinn labis again is feel like I think at a Gary Sweetie came out wish I just go snug as a bug in a rug I clutch job. It's a whole gláte. So an foioi tan ceán 6 Eagrán seo ná mar bhí so is bé seo an Eagrán dearna an Sraith seo agus gur mín mhaigh as aithning bhí leis an Sraith go dtí seo ach tá aine bug sogan ag gáir le hinnta síre go hiúil go California é. Yeah. Scholar ar Big American Road Trip. So go mór le sus bhfuil sian go le tiltte gom in éon teachtain I brehí a gom le bh fírinne hat. Okay, ní me rád that le obair le for chill like game where cost that in Barbie your low maintenance long distance girlfriend We're just Kens. Yeah, we're just Kens. So we was Gary rudí anu solar go energy late serious like ach dar ná rud ahhain gromaid an a phlé an seachtain seo in dhéanacht annig má an sin ar na seachtainine agus sné faoi Rónán Mac Aodha Bhuí creaaltar den Sky an éfacht agus an implacht a bhí ag fear amháin ar an teanga agus an choltar ní higlaat saoú an méid gur féadlaat in ahan rud a fecinn tú sí na bhfuil idir na máin agus idir ceol agus idir cultúr cavéda a the díirithe do bhhair stuff bhí gently Rónán Mac Aodha Bhuí so ar dús par mu Gary ar go cóhrón le teil agus chuirde siige agus mu Gary ceanna rint ar go smuotí hain was a chuid cuimhníonn hain ar Rónán Mac Aodha Bhuí tas go hain agus dearan go sem mar ggéarna le beidir aine beidir ní James because James is carú through and through agus kind of mar through and through go bheith eiscin an ceadú ar orbit seans le bheith ar an radio the mar gus Gary bud dhéanú le daoine snolú agus mu se bheith san ceanta ach chuma tús láta aine céimáis cuimhníonn tógad sa faoi Rónán agus nó an legacy a dhéanais. Well, fás níos a gon naon chláir bhí mám ag gur ar muhearras na hain a bheith ag éisteal le Gaeilgeola bailach éigean go dteach na bheith was I deagháil lenar gúilre agus éireacht againn so ahan lá go dteach na maithas an scoil le Rónán ar an radio ahan ile lá agus híl ma héins muhearr go se go granna ar gcónaí agus just an dóid gur te focail ar bheallan na rotáí gannéir scrúna muid gcónaí gaiirí fin dóid dúirte a nemhní seart mar an méid bhí cloiste ganne sáin na náid seacht so just an dóid gur te agus an sort deolaíocht a bhí gcónaí an as craic a bhí an as muid géisio leis fás níos bhí muid gafa le Rónán agus cinse bhí tionchar olhar aige ar siad mar de bhrí sé leor an bhirtegann cos le bhirteola agus sin tionchar díra do bhhar bheith géisioach
Rónán ar radio na Gaelta de fas níos a an lá mar sin te gaile gola grom dabal a ri éiste leis seachas bháí mór. So is do bhhar sin go bhfuil beidir chuir sé le grad antanga, chuir sé le má fashion dantanga mar gur chuúla mé passion bhí aige a gcónaí a hain. So yeah, so just as mar cuimhne gro sé gcónaí linn a fas níos agus an tioncar bhí aige airn. During me raibh míniu é do duine much spitzer in the seachtainí agus just like a torch like devilment níl aon focail gur cin le hurd a devilment a bhir seachtanga agus hí páirt an don shows na som cumne go seo nar a bheith sean daoine i cheantar ar an radio leis agus chuirte ceist orthú le haid na fáclaí is sala le astrú a dhéanú orthú ó burl go Gaelic na cin fácla dúsaidir de sean leionnta le haid rudí faoi le gnééis is le mar sin can daoine agus iad 7-8 blian de híis. Bhí se just specialta leis méid crack bhí buint leis. James Lane cin cead coimhní agata le Rónán agus a méid bhí gentige. Oh, like, even though go as cead with the different is sin scale cean of you on really like, och mór a gúna géisioach leis like so hí agus mór mó go háirí efficient so like Rónán er sa teach a gúnaí like hí raidir gachta agus bíon gúnaí bín se gúnaí sa teach ag mó agus mór so it's just an craic agus sprí a bhí aige like feiceáil agus a cloisteáil an tanga chríd an teach a gúnaí is sin ón trí agus an chuig feiceáil an craic a bhí an like mó bhchas mó absolutely in stitches a gádaí like fá siad creases ar a gádaí faoi Rónán Mac Aodha Bhuí agus cearttópa look hey, in fairness now, hoog sé couple blianar fan amach kid bhí actually tarlú le an canons barrier sin tá is Connemara agus Donegal. Yeah, absolute ravelry. Like it's dinner a contanga like amazed that is just ridiculous. Seal it a drochur a bhí rá yar. It's dinner Rónán like basically a chuid am sé agus chuí bhham faoi láir ná is eisiún is daoine cos a Rónán tá éis buthir a dheara go daoine cos lunge a bheith in an obair le shlí bethe leis a teanga agus a bheith an rudí cos leis a phodchraoladh seo a dhéanamh is daoine en chur an obair sin seachan agus stoi go chuúlmeid sin rin teachtain it's like ní national news per se it an go locht an bhéarla ach like sin go pobal na Gaeilge agus na Gaeltachta this is like an bulle is smú a hála le fad an lá. Céan géad ag feicáil ceann le an éfachta bhíige ar mu na Gaeltachta agus ó tí mí na Gaeltachta a rosa macús atanga an just an brisú crí rudí neodáibhí le chur síos agus tú cáintí rudí tá imachtaí nach méháin gan an obair díreach bhí genta ag Rónán Mac Aodha Bhuí agus cinna bhí gentaige na an cabaret craice agus dá daoine ar bí ó sam acu is stair ceáil sin an net ná sin in ihe tíúí bug seo 6 bliain 5 bliain 6 bliain go an cead gig riú ag nícap agus bhí má lethir sin ceanna a claim to fame is gur féile mar go romhainn but an agus idir sin agus an obair bhí gentaige agus an ceanna an éfat bhí ar féin le galí fásta ding bhí cása leis chun teart thart riúéis ní cheapan it's agus tu go thoman ceart an méid obair bhí gentaige ceanna bhlach se antanga is teigin
kind of kicking and screaming into the 21st century mar chain and wretches. Agus kind of wear over sin to myself to just ruddy dá wretche a dhéanú leis an teanga. A bhfuir sih seans riú dollar an seo leis ná genuine obair leis. No, ní go bhar bhar seo leis, is go an bheith ag póisiirtí leis go as a bhóní lán le craic. A níró aithne roiig go páirsta go mar Rónán díar suirt beidir búd leis sin rí sé an airtas nó de méid ar an ródaí beidir go múlíonn leis ach ní an deis go riú le chur faoi aglaú aige as mór an siúir sin. Gurh it James to riú faoi aglah. No, I don't think raw ma fwy aglo for you but it is one maras ag an erchtus go fáte agus sinna the creamy Thompson is you know the in-person meet shot is just a polish ag an erchtus. Hugh ví a chlár, Bhí me sure bhí mar cléir buir never min a bhád níos áige bhí ma ring ma you know cinú anhór back in the day chuime a maithas a ggéalteach le haim a scáil le haim a bhain scáil. So bhí mis an duine bhhain as a cheantar a bhí an scáil de bhainú cáil sealaí roiin le tricaning. Agus so nar bhí si de geirí daoine leir an radio faoi an scáil na faoi imeacht an teach ná even if you just like fuim hain like chur ceist armsa le galar radio agus tá just cumhní maithe gom a bheith is tí san áfig ag in sa scáil agus an príomhide gur carm agus a chud leabha in ar chud in a chud leabha mar gur Rónán ag inseadú an dáimhín cóir gáil mis sta Rónán gur roma scáil sa a bhád níos fearna cin rídóir so lu just shitting ar agidóir le haid le teifhomite trí hebiste tá pugtar an agus tá actually críomhir is faoi Tá pugtar an domise a bheith faoi aglah ag Rónán, but go bhíad an lácha fugtar tá Rónán ceann ar chuil cin daon teart eile, so tá ceann Rónán nach bhfuil pugtar don beirt nugin an the vision he's a young scientist or each never mind tog but sin ceann an ceidir bhí mar ar chuil Mike idir sin agus ag ceann taithí eile a bhil agus deisní eile bhil in réidir na ggéalstan sin de bhhair ceann an compráid bhíogam ar an comfort bhíogam as cóir an microphone sin so like seans anmhaid nach mé me sé genú éonú mar seo man an de deisí sin agam le Rónán agus in ríis fásta bhí mar sin pear géarna libh se bu leis an airachtas bu leis amachtaí randamach leis na máinir le si ceáil agus nó bhí mar réí brona nar léim andacht an sin ar an mhairt an just nar hána tuigh chur an ástú aine an text ar chu sin na cheatar hánig mai agus no it's just is cáliú meilt ná rudí darbí eile le bhíine. Bhfuil an tagú sin ag grad na ghiltatá ag an Hugh. Céim a chur ceistir ar na muite testíon sin bhil just tí cartlan. Cos fuair sé daglah dú agus me se na bhí mar séblií an is tí sa bonscáil an ceidir agus an rud is gláte bríomh, so mata sin acu chat go se bhfuil an aglah sin acu go fáil I'd say groma ag groma cas le titbug but se bhí Rónán bun ansoltas like bhí se me se get bh nerv bhí se ag aber rudí fi sáil probably nearchart a bheith aber rudí fi sáilta eile probably nearchart a bheith agus just an len funny was excitement agus fásta actually I'd say cin nó dí smó a bhí éfacht armsa ná a character a mé ag Rónán a Áine na bhí se an radio Mary Aggie. Yeah. Mary fucking Aggie. Like just I gary a víniu dat die eile goil Sean van
atá like nátha as éiltecht agus bhí alter ego. í héanagus agus dhearfar agus a genú rudí absolútely crackáilte agus cantu ar an radio like agus Mary Aggie as run the first characters on the first so I was well represented Visha like neuro thing bhí able to na stuff sin anu if you run on the anu and I think that just goes to grow being immersion on like I know it's cliche I like to break the mold but Visha like Ryan thing in on stuff immersion anu Hugh mar dúirt tú bhíh se ábalta bheith salach agus joke ní salach iad agus an sin bheith na classic dad jokes ag cumáid agus is cuiimhníonn cean bháin go speisianta mar grús a héins mai ahar sin an funne chuig blian in é sin bhí sé just na knock joke ach dúirt sé knock céit an sin Tommy Hugh Tommy fuair. Oh, for God's sake. That's just seen much go sé co-granners do such much a ríis as a ríis when you come blian as do such a much ché hinach fuair or tarsa or just co-granner. Legend. But like completely and utterly ahead of his time. Like, in go bod cos gan op vi in san nochadí like sin gon tail a vi éing a bo way an goige ní sun tadelle and then le an bheith gober chomórse leis an goige and then basically an tango a chorchan king agus practically cool it reached was a feat in itself agus Sharod like literally your version bore in the raw le so go mu nation an the I go with like it's not Thomas. It's more in trade just this ration like it's more in trade nach ro phodchraoladh da haine measc tan mage and stuff like dar hannig session am Virginia genu good stuff in this bit chomór agus chomór ach ag an céirne mar dúirt matain muna roseán ní bheith muid an seo dhéanú ar hard. Yeah, exactly. Yeah, it's kind of catch-22 where it's like hogus an lad da rosa get the big níosáige or dar only mó amige and made stuff from it dhéanú is dá creaite ach do where an number agentige ag an bhí sé genua and stuff seo so it's just yeah because the scale to what I get was it's just unreal. I know version I think in Leana ag fail in the galley I think was John the cuimhníonn king is larger I think if has as amachomse le blianta nur vi podio sé státe agus dúteling dar chu snéir sin just an trú range le chéile vi muss literally féle lá hort le chéile lá hort agus dar snéir eng le chéile le zora sísling I think sin cean the cuimhníonn king is larger face answer like what you look again funny Sean Thompson but sin hard to say agus just I guess rá gan doran but Jesus Christ má tá Brandon Lewis ar Rónán be doran snare ag na seachtainí gúna so good job John sin go bééis sin le gur mí agus féin agus ní seo an gré Eagrán dá lein funne agus sport spree but ní an seaachtain go pásal gan event agus cad hále agus sinné an Sraith seo gur mí agus aning bhí géisio be genú sás get níos fudin an ra mar bhfuil aine ag genú a chud Holly Bops
a bé marrás ar ríis le Sraith 8 sin netúis fi le mental, absolutely mental. Agus cuimhníonn agus an takeid ar fád. Is go heirí anna haig ag na shows beá an Sraith seo. Agus bé cinní is mó le teacht gan bhfuil so watch this space. Ach mat the game leanú ar na man hosta táid ag na seansaí ar Instagram, na seansaí ar Twitter agus na seansaí ar YouTube. Mas ar Áine am sin na man hosta tá mar anywhere ar Instagram, anywhere ar Twitter, anywhere ar TikTok. Mas ar James am sin na man hosta tá mar fleir tach ar Instagram, fleir tach ar Twitter, as fleir tach ar TikTok. Agus was ar mahéana am sin na man hosta tá mar Hugh Carr here Twitter, Hugh Carr here Instagram, agus just gra Hugh Carr ar TikTok. From one ra mat the guy ar go any gáil takeal, ag le feicil ar YouTube. But then the camera's off for following, so ní bheith tú an ní deáil an fi seo. A ag gáil ag ar go YouTuber in nos agus feicil na í gáilta ón Eagrán eile. Éonar deile inis sulir chéimiid agus sulir paclanta le haid de sire mór aine bhfuil éonar deile gaiimiid plugá. No, sin é a buin. Bun silt aine nis tuní cinnte chuint tú postcard thugan sin rud is táhachtaí. Godí sin gur mí mai bunig solt as éart bunig solt as an Jerry seachtainí is ná denna dermid dáint na air tá Rónán go John an jaar.